kuna iti principal iti Don Leopoldo Yabes Elementary School ani Edgardo Villar nagpatang tapay lang ken ni Villarus sakbay apimusay maipanggep iti pagsiatan pakairamanan payen digiti problema iti pagisursurwanda nasa upay iti natakamat a principal anasayaat nga tao ni General Unegman wenno Arwar iti pagadalan. Apaman nga napasamak iti insidente saan pay lang amamati iti daytoy nasakit iti nakim ni Villar idi nakumpirmaranen nga awanen iti maysa nga nasirib ken mapagtalkan nga mangisursuro iti Don Leopoldo Yabes Elementary School. Apalalo pa iti lidayda numalagip da iti kinasayaat nga tao ni Villarus natal na nagaget ken napasnek nga agtrabaho dagitoy man ti saanda malipatan ken kuana. Bisperas ti Pasko kay di text da. Naklatak ata ngarit di mo napagpakadana ka. Naglalaw ka ti ka di ang mamati iti damo. Nasakit ati rinak. Aday naduma-dumang reaksyon na jay kam. Kasi nardi ka mamati. Jay damag nga text da. Kasi napangkukinita. Bagang nabiday na jay kam. Ni general namin ko na bit pala nga nagander kanya hindi sumangkot dito, sumangkot dito, ita naggapuan dito pang elementary school. Nabilaan din pa nagkadwami. Pero tiso tahimik, nagagot. Ano na yung pa na parato ko mauna ka. Igagan na tayo katrabaho nga napasnag. Ay ko ado tayo ko nga nagagot, orin na mga babaw na katrabaho lang ta. Oreno may sana law kita napanawan na kita narasarimi kada agriculture kan talaga na laing ti computer ke magamit pa amin dignya nga no reports nga dito nga san ko nga kabalang ramidan tumulong mga rami at yung Ini mga tawag nga yung kampanag dagkado ka itong eskwelahan mi. Isunak may isang talaga committed trabaho na talaga nasirib. Kung amin nga may pakumit ka niya ng ubtaan talaga ilipas na kaya nga naituding na panahon. Talaga naklatag ta nasirib kamti may sa talaga napasamak idi bisperas ti Pasko. Madama aki din agi sagsagana ti pangmalumi na kati kas pang celebrar ti dadatang ti Pasko. Idi nga nadamag ko lang ng ti aruba mi nga ni Sir Villarus ket natay gapo iti pasamak ng panakalmos na ditoy Tarmiling Beach Kabugaw, parte ng Kabugaw ti Pugos Kabugaw Beach. So nga talaga dagusak nga napan nag-responde di jay. So nga kamo ka halagay mga iso. Agrama pa ito nga kaanakan na, anak-anak may isang kaanakan da. Sang-sang ili nga tagal tugi karaw. Permi ati panagladlading imi sa panapay timultulong ti rabi nga di tanod kada pulisita nga mangururay kadi bangkay na. Sa lang kami na pagipangkay na birukan iti sumunong aldaw. Di mo lang nga oras ti panakalmos da. Alas 3. Di malang. Tud na siya at nga pagayam ti unagman ti eskwelahan ken tirwar awan ti pakasarsaritaan na. Kay suna ket talaga ano nga managsasao nga tao nga aramid pa kita. Kung suna pa ket naka-award national award ti step skills ti grafting suna ti coach jay Bagyo. Wala yung sursuro nga dati nga igaman na sakti na igaman ta kaputa awamot ni pagayam tayo nga general. So yung subject na sakti nga lawat. Tapos may isang relieving teacher na din nga pagadalan. Ay wen dakalakaw mi unag lalo agtungtong kami sa isuna ke may sama nga pagwadan ken sociable sa managpakpakatao pag duma. Lalo yung scouting, kada meeting me, talaga nasaya at tao, kawan ti pagpuna ako. Opening me din ti January, hindi first day me,
Kasla iti pangisuruwag iti ada iti agak kandela ko iti ubing. Yung talaga paiso ay kada na seryo jandelan ko namin iti. After niya mga 2 minutes nga ta. Nagawa mo tan. Jadi nga ango na. So nga nagsistorya pa ni Mrs. na di napang kam nakimi na tayo wala ta sarang na ipumpunti January katiri. Ni Sir General. Natulnog kinasingpit nga ubing ni Malaya day taman tinakuna iti advisor na iti adda isuna iti may kapat nga tukad iti elementarya ani Mrs. Chari Serna na kuna na nga nasirip pay ni Malaya dakkel iti pakikawaan da nang runa kadagiti gagayem ken kaeskwelaan iti biktima na kuna pay ni Mrs. Serna gapo iti pupusay ni Malaya ket narigatan da nga gadjas binakante da pay nga rod iti paktugtugawan ni Malaya ken udadto maket mangikabkabil dagiti kaeskwelaan da iti makan akas pan nakabagi ni Malaya sadya paktugtugawan na. Very active mo ti Suna. May sapay nga isuna ti contest kuno kwa. Lalo isuna ket mag-i-bali agsosyo kanya na isuna ti science. So ti contestant ko nalaing nga ubing. Awan mathang kumot na ko ang bali lang day di field trip mi di DJ Banggi. Nakragrag sa isuna. Pura mo ni papang na ni General. Pero kaslawan mathaman lang kung mga nagpadpadlaw nga ako isuna. Nagpagpaglaw ako. Pero may tibigla, mansak pa nga makasaw idin, day pa yung brak idita. Siyempre, 24 day di. Kaya bagada nga, lalo ni Papang na missing, tapos ni Malaya na, di nga, nalmas iso na. Kasi adyak man ang mapagsusurot ti ubrak idi, tapos ti na may sigud nga napanagtabalay da. Napangkukin ni Manang Maying. Sila din nagsangsangit kami tabalay dan, siyempre ni Malaya. Kasla anak ko mo din ata very sweet mo nga ubing. So kasla naawanan na mo ti may isang anak. Di awan ni Malaya. Hindi nga min Malaya ang kasla kadagitay ubing ko mga nakalikod kalaeng, nakatultulungan. Pero isunan no nagtugaw ditugaw nan ijay nalatan. Haan man ko mga dati na ariwawa. No di pampamayan lang dagiti classmate na idi no hang mga pagunyanan hanga agunin. Very silent isuna pero very active, but not about the ulit titrasan mo. Nakalalaing mo. Daikan nga ro dagiti agama nga ni General Ken Malaya, Villaros, iti may sa kapamadayaw, iti natakamat nga pagadalan, sakbay dang impan iti maudi anakay karyanda, dita nga imatendar dagiti agkakangatong opisyal iti DepEd, opisyales iti ili asinait, ken iti ama iti natakamat nga ili ani Mayor Marlon Ines. Adupit intay maamuan iti pinagsubli iti police files para iti maudi apaset, dita nga intayo makapatpatan ti ina ni Malaya. Ken iti biyuda ni Villaros, ani Maria Jesusa, kalpasan iti may nga tawen, iti panakatay dagiti agamana. Ado dagiti intayo pag-iinadalan, manipod ken kuana. No kasano nang sang sangwen, iti aawan dagiti ay iten na iti biyag.